Bonjour, bienvenue sur Beauté Exotique. J'espère que ça va bien. Voilà, si ça ne va pas, soyez tranquille, ça va aller. Demain est toujours un jour meilleur, ça va aller. Vous avez dû deviner aujourd'hui, je vous entraîne dans une vidéo vlog cuisine de ma journée du dimanche. Nous allons cuisiner un plat camerounais qu'on appelle du mbongo de porc ou en bassa, on appelle mbongo ngoy et on peut aussi le faire avec du poisson, ça s'appelle mbongo chobi. Voilà comment cela va se dérouler. Je vais commencer comme toujours par vous présenter ma robe qui est une robe en wax africain. Voilà, et tout après, je vous ai présenté les ingrédients de notre plat et après la préparation, voilà, et après la dégustation. Voilà. Pour notre mbongo, on a besoin de tous ces ingrédients-ci. Je vais vous les présenter un à un. Voilà, on a besoin du porc qui fait de notre mbongo le mbongo de porc. Il nous faut 2 tomates. Généralement, même traditionnellement, on ne met pas la tomate. Il nous faut de la basilic. Voilà, donc du porc. De la tomate, de la basilic, maximum de 2 petites. Voilà, après là, il nous faut 3 oignons moyennes. Il nous faut du poivre qui est emballé dans ce petit plastique. Il nous faut du ginger. Il nous faut du ail. Il nous faut des ronds, 4 côtés. Voilà, un tout petit peu, hein, parce que si c'est beaucoup, ça rend amer. Il nous faut du pépé. Ces petites graines-là, il nous faut des rondelles, il nous faut du ginseng, une bonne poignée. C'est ça qui rend la sauce, fait que la sauce pèse. Et voilà, il nous faut du homi, voilà, et du mbongo, qui est, les deux là se ressemblent, le mbongo et le homi. Les gens appellent mbongo chobi. Oh, chobi, c'est le poisson. Voilà, il nous faut un piment rouge ou jaune. Voilà, et une branche de ce bouquet-ci qu'on appelle ojom ici chez nous apporte aussi un super parfum et ça sert aussi à la décoration de notre plat. On va l'accompagner avec des plantains mûrs. Prenez le naturel, s'il vous plaît. Voilà, et aussi il nous faut du sel, bien sûr, du cube, un seul suffit. Ne salez pas votre nourriture avec le cube, c'est dangereux. Il nous faut aussi de l'huile. Après, je vais apprêter mes plantains mûrs, ma banane, plantains mûrs. Voilà, chez nous, on a toujours cuisiné ce qui accompagne le plat avant pour permettre que ça cuise pendant qu'on fait le plat principal. Voilà, je fais mes plantains. Vous voyez, c'est le naturel et c'est le gros doigt. Chez nous, quand le mari doit manger, la femme doit apprêter de jolis plantains. Il faut les choisir de bonne qualité. Voilà, on va les laver et puis on va mettre dans la marmite. On va cuisiner. Voilà, on va faire bouillir pour les faire cuire en fait. Et tout après, voilà, je vous présente d'abord tout cela. Voilà, je vais mettre au feu. Voilà. Et puis, on va attendre la cuisson. Quelque temps après, notre plantain est prêt. Voilà, entre-temps, j'ai apprêté les condiments. Je vais vous montrer comment ça s'est passé. Voilà, là aussi, entre-temps, j'ai fait bouillir ma viande de porc que j'ai découpée pour tuer l'odeur du porc que je n'aime pas beaucoup. Je rajoute un peu de, de condiments verts, un piment rouge et aussi du sel pour faire bouillir et du massapain. En fait, c'est facultatif, hein, voilà, ces condiments-là. Chacun fait comme il veut. Et puis, à côté, je vais dégivrer ce poulet-ci
qui a été fait avec du poivron, du ail et de l'oignon parce qu'il y a des personnes qui ne veulent pas du porc à la maison. Voilà, je vais poser ça à côté et voilà. Et après, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai brûlé comment dire, les condiments qui rendent notre sauce mbongo noire, qu'on appelle la sauce noire en français. Je vais faire brûler ça. J'ai pris un romi et j'ai pris un bongo et j'ai pris une rondelle. Attention, ne brûlez pas beaucoup de choses. Ne brûlez pas quatre côtés. Ne brûlez pas le pébé, celui qui est comme le petit grain d'arachide qu'on décortique. Ne brûlez pas. C'est ça qui rend la nourriture amère. Et le quatre côtés, là, prenez un peu juste la quantité qui parfume votre plat et relève le goût. Voilà, faites-le à feu doux. Alors, vous pouvez aussi brûler sur le charbon. Voilà, et puis prenez votre jansan qu'on appelle akpi en Afrique de l'Ouest. Vous faites griller légèrement. Ça fait, comment on dit ça, adoucit cette odeur forte qu'a le jansan et ça porte une autre saveur. Vous voyez la différence entre l'arachide frit et l'arachide grillé, c'est un peu ça. Ne faites pas griller longtemps. Et voilà, traditionnellement aussi, surtout chez les Yabassi, ces graines peuvent être remplacées par l'arachide du village, pas le gros grain du nord, là, non, non, non. L'arachide du village, les petites graines rouges et blanches, là, voilà, on fait griller et voilà, on va écraser tout ça. On va mettre tout ça sur une pierre, tous les ingrédients que je vous ai donnés et vous pouvez aussi le faire dans un mixeur à sèche, comme ça vous prenez tout ce qui est mouillé, vous mettez dans le moulinex, comme par exemple la tomate et l'oignon, c'est pas évident à la pierre, bon ça peut se faire, on découpe un peu et puis on écrase, mais bon moi je l'ai fait au moulinex, je vais mélanger le reste après. Voilà tout cela. Et voilà, en passant pour le cube, là, je voulais vous dire que c'est la quantité du cube qui tue, qui rend malade, pas le cube. Alléluia. Ntianga koma yoba koma sindono edumtie azar futua vatu zombule bugo. Alléluia, allé, alléluia. Ntinga babala, oh eh, anga komondon vengule bugo, ah, et buganti nungulo. Voilà, mes condiments sont prêts, je vais les mettre dans le moulinex. Voilà, et puis dans le mixeur, appelez ça comme vous voulez. Et on va mixer tout ça. Voilà, ne faites pas attention à la couleur, c'est noir. Ce n'est que la vidéo. Voilà, et puis on va prendre notre porc. Attention, soyons très attentifs ici. Voilà, ce qu'on va faire, on va plus faire comme on faisait avant, c'est-à-dire on prend tous les condiments, on verse dans le porc et puis on va faire griller. Non, on va verser dans l'huile. Maintenant, l'huile est rare. Ce qu'on fait, on prend notre porc, on rajoute tous nos condiments dedans. Voilà, vous voyez comment je fais. Voilà, tout ce qu'on a apprêté. Et puis, on va poser au feu. Et puis, on va plutôt rajouter un peu de sel, un peu de cube et un peu de l'huile. Et on va laisser cuire, faire sécher. Donc, de sorte que ce soit pâteux. Voilà, ça dépend de votre feu. Et puis, vous allez goûter. On va goûter, voilà, pour voir comment ça progresse. C'est dans les 20 minutes et autres. Voilà, entre-temps, on va mettre notre poulet au
à chauffer et puis on va s'occuper du désordre de la cuisine, ranger le reste de courses et c'est un peu ça. Voilà, 20 minutes plus tard, notre plat est prêt après que ça a mijoté. Voilà, on va servir. Vous voyez, c'est pâteux. Et là, ça dépend de vous. Si vous voulez ça assez épais, plus ou moins épais, très huileux, ou alors, voilà, les bons bassas aiment ça bien huileux, ou les bon yabassi. Voilà, je vais servir. C'est mieux sur un plat blanc ou jaune. Voilà, et vous pouvez poser votre feuille de jambon en haut. Quand vous avez fini la préparation, attention, ça fait partie de la cuisson. D'autres sont entrés dans la marmite. On n'écrase pas, on les lance entiers. Voilà, mon plat est prêt pour la dégustation. Moi, je ne vais pas manger tout de suite là parce qu'il en reste du coq d'hier. Moi, je vais manger ça. Et c'est le match Cameroun, de la finale du Cameroun qui va passer. Voilà, moi, je mange d'abord un peu du coq. J'ai copinalé les odeurs des épices. Je pourrais manger peut-être en après-midi ou le soir. Voilà, le match a commencé. Je vais vous laisser. Comme je vous dis toujours, je suis beauté exotique. J'aimais depuis un super pays de l'Afrique centrale. C'est le Cameroun. Si vous avez aimé ma vidéo, laissez-moi juste un like. Et si c'est la première fois que vous arrivez sur ma chaîne, voilà, regardez plus bas à droite. Il y a abonner, cliquez dessus et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour recevoir mes vidéos à chaque fois que je publierai. Je vous envoie un